Tunia hi episode 10 ini ngai diu ahi. Club sunga khatpa hin Gaeul hi, Gaeul ahi lam ahepon. Kahin mukha pon, nahung masat ni pen ham atin, aman jong amin akisei gon agahoupi in ahile, Gaeul akihei phei in ahile, khatpa hin Gaeul ahi chu ahin hedoh in, hitia hi masanga pat a nana kivon ji ding hi chu la, kahin hedoh hih beh jenge. Hungin iga potdoh ding ham tin atimin ahile, chupen hin Yi Jung in Gaeul koma hichepa hi nahet kha am atin, Gaeul jong chu athip chat in ahile, Yi Jung in kahe khapoi tin alu chu apei jin, chuphat in Gaeul in hichepa hi kahe khapoi atitan. Khatpa hin, hitobang mi toh hin nakikah lhon a ipi um ham atin ahile, Yi Jung in miho koma chun, kalungthim ana gumang a ahung kile lou pen hi amanu hi ahi atin, Gaeul koma lungkham hih in lang kanung hin jui in atin, akhut apen, Gaeul in jong atuh in amani achedoh lhon tan. Khatpa hi alung ahang lheh jenge. Pam a ahung pot lhon hin a scarf aladoh in Gaeul chu a-opeh in, kakhut hi hin tuh in, ibol thu ngal ngal ahi ahile, achaina chan bol ngal ngal hite atin, akituh to lhon in achedoh lhon tai. Gaeul hin anatohna muna chocolate hi pack ana bol in, Jandi in adai jin, koi napeh got ham atin ahile, Gaeul in, mi khat chunga kakipah lheh jengin ama chu kapeh ding ahi. Nangin jong jing Valentine's Day ahitan, Junpyo imacha napeh lou ding ham. Hiche hi amo um um sangin hiche hi pen atin, Jandi in peh khoh angaipoi atin ahivang athil chu akilah in. Chupen hin upa khat restaurant a chun ahung lut in, Jandi jong ache jel in menu chu avetsah in ahile, upa pa hin aumlou beh jajangmyeon chu ahol in, Gaeul in hiche chu nadei le Chinese restaurant a nache ngai ding ahi atin, ahivang hin upa pa hin hiche bou chu kaduh ahi atitan. Gaeul in, chulai a hin akijoh pon, mun dang a akijoh e ati vang hin, khatpa hi anom mong mong pon. Manager pa hin keiman hon thei nang kate atin, aseipen chu ahin honpeh in ahile, upa pa hin ane in, Jandi in ipi ti nam tui nam atin, upa pa hin, kaneh lah lah atui mo pen hitante tin aseise kit nalai jin. Gaeul in nangin ba aumlou beh beh hol chu la atin ahile, Jandi in tui nasah lou vanga aman napeh angai je atin, upa pa hin nga khat hi ahin ladoh in, Jandi chu apen. Jandi in sum joh kalah jiu ahi bouve atin ahile, upa pa hin, hitobang tuimo kaneh jou chun sum pepong kate atin, anga chu adasasan Jandi chu apetan. Mehun pa koma akit le me untang kaneh ding ahi tin atitan ahile, Gaeul in, nahung kit ding dan ham atin, upa pa hin restaurant chu aseise in achedoh tai. Anunga hin Gaeul hi alunghang kei jin, a manager pau hi lungnom mo tah hin aumin ahile, Jandi in nopmo sa hih in alungthim kichem lou hi bouvinte atin, Gaeul in nathilsem chu kaneh thei lhon ding ham atin, manager pan jong apen amanin jong ane lhon tan ahile, athilsem chu adu kei lhon tai. Jandi in alhun hin ama jong akigel gel in ahile, Jihu hi agel gel jengin, masanga Jihu in ana kithopi na ho chu ageldoh in, ahivanga aloinu in Junpyo imacha napeh lou ding ham ti asei chu ageldoh in ahile, ama jong hin a cake hi Junpyo peh ding atitan, cake chu phatetah in asem hoi in, aman jong mun khat a hin ana ngah in ahile, Junpyo agache in, ipi bola lai muna hi neihin kou ham atin, Jandi in, thil akikhel ding kadei jeh a hung kahi, ipi hile kanung hin jui phot phot in atin, Junpyo in adap e mun dang joh in che hite atin ahile, Jandi hin neihin jui in atin, Junpyo in ahilou lou muna neipui kigot a, boina nahin sem kigot ham atin ahile, Jandi in neijui thim thim in atin ache tan. Chuphat in Junpyo in jong anung chu ajui tai. Mun khat a hin apui jin, coffee achohpeh in, Junpyo in nahin choi chu ipi ham atin ahile, Jandi in imacha ahipoi tin ape nom jep pon, Junpyo in asat lha loi chal in, aman jong alahdoh ahile, asunga chun cake, ama sam umdan tobanga kisem amun Jandi in, mi khat peh ding kati ahile, kasuhset ahitai, netang kate tin khat alan anego in ahile, Junpyo in asa lhah peh in, kei neipeh ahitan, kei a hi chu me atin, a cake chu ave in akipah kei tan. Aumna mun lhon a chun event khat aumin, Valentine's Day ahi jeh a, game khat aumin, hiche game a ajou jou chun mobile free amu ding ahi ti ahung kiphong tan ahile, Junpyo le Jandi jong chu aga jao lhon tan. Pasal ho hin numei ho hi adop ham apoh ham u hiding, adom sot sot chu game jou ding ahi jeh hin, Jandi jong ahung kigong tan, midang ho chu akipom tho uvin, Jandi vang chun Junpyo chu akipohsah tan. Thuphong pa seisei chu abol tauvin ahile, ajou lou loi aum tauvin, achaina hin mi ni seh seh hi ahi tauvin. Khatpa hin Junpyo koma iti chan napoh jou ding hinam atin ahile, Junpyo in kajo chan a kapoh ding ahi atin. Jandi koma chairman cha khat kihi a, hiti neibolsah hi jachat aum vale, phone thah nadei ahile keiman nachohpeh nang kate atin ahile, Jandi in pao pao hih in natha chol ding ahi. Kahatna tah a kakilodoh got ding ahi atin, Junpyo in nang hatna jeh hilou a kei hatna jeh ahi bouve ati tan. Hiche event umna mun a chun Junpyo nu jong hi aga chen, ama jong hi asunga hin aga lut tai. Achaina in mi ni bou ahi lhon tan, khatpa seisei chu abol lhon in, atou toh, adin toh akop lhon in ahile, hiche abol pet tah chun anu hin aga mudoh chet in, Junpyo ahung dindoh ahile, anu chu amu tan, Jandi in jong amu phat in hin gangchal in akum in, ama jong akicha val in, Junpyo nunga chun akisel tan. Anu jong hin imacha asei pon athip chet tan, Jandi jong chu akicha lheh jenge. Junpyo chu anop ada in ahin kaidoh uvin, gari sunga chun asonlut uvin, ama jong chu apuidoh tauve. Anung nunga hin anu jong chu ache peipei tai. Ache nung u hin Jandi achangseh in ahung potdoh tan, ama jong hin agelgel ahile nommo asa lheh in akile tan. Gaeul in Yijung hi a in mai uva ana ngah in ahile, Yijung hi numei ni toh ahung kilhon phei lhon in, Gaeul amu mu chun ipi nahung bol ham atin, Gaeul in midang toh amu jeh chun aman jong ima asei pon ahile, khatnu hin Valentine's Day ahi jeh a chu chocolate pe a hung hinatah atin, Jandi koma nanga sot dan ham nanah jong asan leu tai atin ahile, Yijung in nahung ngal ahile cha beh don pa in atin, Gaeul chu anom pon, ngaipoi kache ding tai atin ahile, numei khatnu chun hiti chun um hih in lang hung lut in atin, anop ada chun insunga apuilut uvin ahile, gift tampi tah hi Yijung in amu in, hiche amu phat chun ama gift chu ape ngam tapon akichoichah kheh in, Yijung in ahet jeh chun nanga jong chu koi in atin, Gaeul in nopmo sa hih uvin kei ana masa tange atin apotdoh tan, anung hin Yijung in adaldoh pei jin, agadal phah phat hin akham in, chijeh tahtah hi numei pha ho hi ning kitel um ji ahi, kathusei hi phatah in ngai jin. Ibol thu chu ibol thu ahitan, hijeh chun nangin jong hekhel hih in, atin ahile, Gaeul jong chu alhiso in athip beh in, a gift choi chu Yijung in alahpeh in, nanga ding pa toh nakimuto tokah a hiche hi phatah a kana koipeh ding nahi atin, ama jong insunga chun alut tan, anunga hin Gaeul hi alhisoh soh jenge. Jandi jong lungnommo tah hin ahung phei jin, ama jong lampi a chun atou den in lhase tah in aum in ahile, mi khat hin driver nangaichat ham ahin tin, ama jong alungdong in akiheitou ahile, Jihu ana hi in, Jihu in a bike a chun ahin potan. A in chan uva hin agathah tai. Jandi in kakipah e tin kipa thu asei jin, Jihu in ipi ham khat nati ahile neiseipeh pei jin atin, Jandi in ipi um dinga naginmo ham. Junpyo toh kei hi serious tah jong kahi lhon poi atin, lut tange tin ama jong insunga chun alut tai. A gift choi chu ahaimil tan ahile, Jihu in ahin mudoh in, Junpyo nu hin athu hi akhol tan ahile, Jandi in kote le, Jandi le Junpyo akivop lhon jong chu ahin hedoh tan secretary pa koma. Apa hi dry cleaner hi a, anu hin public bath house a na atoh dan ham atin, secretary pan jong henge atin ahile, Junpyo nu hin, ibola ama tabang hi Shinhwa School a kai thei ham, koi in support abol ham atin. Secretary pan nangin order nabol jeh a kai ahi atin ahile, Junpyo nu hin masanga mi khat ahuhdoh a magazine a hung kiso chu ahedoh tan. Iti dan a na control thei lou ham. Mei hin hal penpen chu suhthip ding ahi atin, chupet hin butler Lee hi ahung lut in, Young master in nakimupi nom e atin, Junpyo jong chu anu koma agalut in agakihoupi tan. Jandi hi ima nalo thei lou ding ahi atin ahile, anu hin, tunia event a kamu nu chu nasei dan ham atin, Junpyo jong chu athipchat tan ahile, anu hin, Kei hi toh ding neilou nei hisah dan ham. Hitabang manlou pou a kisaboi dingin phat kanei poi, atin akisen tan. Junpyo in apha jinge, nahin toh khah theilou ding ahi, atin ama jong achedoh tai. Anu hi alunghangin lim chu tola apai mangin secretary pa koma, tu mama in kathilsei chu hin gong tup in, ati tai. Jihu in chocolate bom chu ahong doh in avet ahile, chocolate chu Junpyo lim toh kilou asa lheh jengin, ama jong hin ahethem in amo nuisat tai. Akiheiphei ahile, Junpyo lunggim tah a ahung potdoh chu amun, Junpyo in avet ahile, Jihu amu chun akinin, chuphat in amani jong insunga chun alut lhon tan. Junpyo in chocolate bom chu amun, hiche hi hoilai a nalah ham, atin ahile, Jihu in khat aladoh in, hoilai a kalah ding nahisah ham, tin ane in ahile, Junpyo alheijal in alahpeh in, nanga ding hilou pi chu me, atin anun ahouna chu agel ahile alungnom pon akigelgel in, Jandi hi kahet lou kah a iphem khat ti maithei ahi, atin lunggim tah in aumin ahile, Jihu hi akoma agachen, acha asunpeh chu agapen. Jandi khu nahetsa ma banga mi lhasam ahipon, hijeh chun nang jong kicha hih in. Keiho jong nang dingin kaum jing nauve, atin ama hin alhamon tai. Jandi nute hin TV vet uva ahile, Junpyo nu hi amuvin, Jandi nu hin amahu koi ham, atin, anaopa hin Junpyo nu ahi, atin ahile, apa hin Shinhwa te hi mi toh akibang pouvin, vetau anu jong hi, atin aphatsei jin ahile, anu hin Jandi hi amou uva pang ding ahi, atin akipah kei uvin, chupet hin doorbell ahung gingin, anaopan kipah tah in agahongin ahile, Junpyo nu ana hin, asatah a a in uva ache chu amaho jong hi atija thei lheh uve. Jandi in koi hung ham tin ahung potdoh in avet ahile, Junpyo nu ahitan, amahon jong akoulut uvin akihou tauve. Junpyo nu in, keima tah kahung hi, kidang nasah lheh u ham, atin ahile, Jandi nu in ahideh poi, nahung khah lou jeh ahi, atin Junpyo che thu chu asei jin ahile, Junpyo nu hin kachapa hung kha ham, atin Jandi pa in ahung khah sehseh ahipon, gih jong agih in, kimchi jong kasem khom uvin, bathhouse a jong kache khom uve, ati tan ahile, Junpyo nu in apoina chun hung lut pei ing kati. Mihem khat hi ahung pen ahile, amasanga hi atoh ding lom khat aumin, chutabanga chu Junpyo jong hi Korea gamsung sehseh hilou a, vannoi leiset a mopohna ahin nei ding ahin, ka power neisun kamanchah a, hichu chu kalolhinsah teitei ding ahi, atin ahile, Jandi nu in, ngolthat khun, hideh ta, chuchu nabol ngai hi chu me, ati tan. Junpyo nu hin amaho hi musit thim tah hin ahouvin, a secretary pa chu asolin ahile, secretary pa hin suitcase dimset khat hi table chunga akoiyin, ahondoh uva ahile sum adimset tan. Jandi nu le pan chu amu lhon chun atija lheh jeng lhonin, Junpyo nu in, ijemtia chu jong hi lhom nasah uva ahile kapeh be thei u nahi. Ken kachapa phatah a kavetkol lou jeh a jong hi keimo ahi, atin secretary pa hin lekha khat hi amasang uva akoijin. Junpyo hi kakimupi kit lou ding ahitai, tia Jandi hin soi akai ding hin asei tan ahile, Jandi nu alunghang valin chi agala jalin Junpyo nu chu asunkhum tan. Lunghang tah in tu mama in potdoh tauvin, atin Junpyo nu in, tutah nathilbol hi nabolkhel lheh jenge, atin ahile, Jandi nu in, kabolkhel chu len henlang neo jongle, nangin mi cha khat naseiset sanga chu phajo ahi. Kamasang lhon tah ibola kachanu naseiset ham, atin achapa koma gangtah in police kou loijin, atin Junpyo nu in Jandi koma, khonung le nahung kisih lou ding ham, kei hi mi lunggel them kahipon, chance kapeh lou ding nahi, ati tan ahile, Jandi nu in, nasei tabang chat a chu kei jong kaum nom ahi, atin secretary pa in sum chu anungkha kit in akichoidoh lhon tai. Amani jong ahung kile lhon tan, Junpyo nu jong alunghang lheh e. Jandi alunggim jeh hin swimming pool a chun aga kijap kit tan, Junpyo nun ahouna ho chu agelin ahile aponna lheh jenge. Ama jong kisilchai ahung potdoh in ahile, music gin khat hi ajan, ama jong agalut na ahile asunga chun Jiho in piano ana meh in, ama jong thipchan in ading den in a piano meh chu aven, Jihu akinunghei ahile Jandi amu phat hin, concert ticket nanei hinam, tin adaijin ahile Jandi in kaneipoi, atin. Jihu in achutile ibola hoibanga hung vaigei nahi ham? Ticket nanei lou ahile, amalanga hin hung touvin atin, akouvin, akoma atousah in piano ameh khom lhon tan. Jandi jong akipah lheh in alunggimna chu asumil dom e. Chujouvin Jihu in a inchanu hin ahung thah kit in, Jandi in message siuvin thipbeh chan aven ahile, Jihu in ibola hitia chu neivet ham atin, Jandi in, kalungthim a emergency bell kameh phat le nang nahung doh chet chet ji e atin ahile, Jihu in mei kah petna nameh ji tabang chu ham atin adai jin, Jandi in jong henge ati tan. Jihu in mi hangsan tah firefighter nahi atin, Jandi in neihung thah kakipah e, nang jong damsel in galhung in atin, ama jong insunga chun alut tai. Ajing hin na atoh pet hin anu hin phone ahin bol in ahung kap hen hun in, in neipa in dry cleaner hi nakha ding u ahi tin ahin sei je ati phat hin, Jandi jong in a akile in ahile anu chu akap kap jing in, Jandi in, ibola tutah a khah tauvin tia asei u ham atin ahile apa hin, hitia chu abol uva ahile achapa natoh neilou pa hin Shinhwa Group ma natoh amu le ding dan ahin, real estate a Mister Yu in asei dan a, hoimacha jong in bahar a imu lou ding dan u ahitai atin, Junpyo nu in abolsah ahi ahe in Jandi alunggim lheh e, anu hin ahiti di thotho le amatah ahunga ahung seimo ham tin alunghang in, ibola eiho hetlou a hitia hi abol ham atin akap kap jeng tan. Apa hin hunga ahung sei chu la atin ahile anaopa hin mi hunga nangin bachi nasunkhum chu la atin, anu hin achuti lou le ipi kabol dinga nadei u ham, tua hi ipi ineh uva ihin ding u hitam tin akap kap tan, Jandi jong chu alung agim lheh jeng tai. Nikhat hi a inkouvin lampi panga neh thei joh ding ati tauvin, anu hin hitia hi najoh ding u ahi tin ajipa le achapa chu ahil tan. Amaho jong kipah tah in neh thei joh ding chun ahung kitemtuh tauve. Lampi a hin traffic ajam den in hiche mun a hin neh thei ajoh lele tan. Anu hi ajahcha them in pasal khat hin naneh thei chu kadei je atin ahile, Jandi alhei jel in aneh thei chu agape tai. Chairman nu hin Junpyo hi meeting khat a dingin apui go in, Junpyo hin ibola kei kahung khoh khoh ngai ham atin ahile, anu hin Shinhwa Group nei ding chu kei kahipon nang nahi e atin, Junpyo in ibola hibanga traffic tam ham atin, amaho hi traffic nga o o ahi. Anu hin Jandi ho neh thei joh amu phat chun secretary pa koma ichoh uva pha hilou ham atin, Junpyo in Jandi amu lou jeh chun ibola lampi poa neh thei nachoh got ham ati tan. Anu hin secretary pa koma chu asei kit phat hin secretary pa chun neh thei kadei uve atin, Jandi hin koi ahi helouvin alhei jel in agape tan ahile, gari sunga Junpyo atou chu ahin mudoh tan, Junpyo in jong ahin mu tan, Jandi jong ajahchat lheh vang chun athil joh jeh chun asum chu akilah in, aman jong nuisevin kakipah e ati tan. Aman jong Junpyo chu agah ve in, Junpyo jong adindoh got na ahile anu hin akhut chu atuh chah kheh in, secretary pa neh thei hi ipi kalo ding ham atin ahile, Junpyo nu hin ibola chuho tobang hi lampi dunga ajoh lele u ham, peimang in atin apeimang sah tai. Junpyo chu la ima asei thei pon athip chet in, amaho jong Jandi masanga chun akitoldoh tauve. Jandi in jong nopmo asa lheh in lampi a chun amo din den tai. Junpyo akigel gel le alunghang in akhut chu asat lhan, gari chu akhamsah in lampi laitah chun akum jing in, Jandi lang chu ajon jing tan ahile, Jandi in jong agalmun, ama jong hi Jandi koma agachen, mipi lah tah chun Jandi chu achop jing tan ahile, Jandi nun amu hin akipah lheh jing in, ahivangin Junpyo nu hi alung ahang lheh jing e. Ahung kilhon lhon in Jandi in athilto u chu asei jin ahile, Junpyo in, dukan chu boita jongle nakithah set up thei kit u chu la atin, Jandi in, ka insung boina le eini kingaina hi jat chom ahin, chuchung chona nangin nadei dei in thil nabol go e atin ahile, Junpyo in, lampi lah a neh thei najoh lele u chu kamo vet thei ding nahisah ham atin, Jandi in kadongmapa nahi nom ahile imacha bol hih in lang mo vet vet mai jin atin, Junpyo in nang kasuh kichatna nahipon kicha hih in, kanu in abana hi ipi ahin bol ding ham akihepoi atin ahile, Jandi in ken jong chuchu kana gel ahi atin, Junpyo in, boina nato popo le nahin seipeh pei ding ahi atin, Jandi in jong henge ati tai. Junpyo in ipi ti jongle nanga kona kajam lou ding ahi tin kitem in atin ahile, Jandi in chuvang chu kakitem ngam poi. Bel tampi tah hi nanu jeh hilouvin nang jeh hin kajam mang nom in, Ahin nang jeh ahilou ding chu kakinepna ahi, atin. Junpyo in Jandi nahi hi kakipah lheh jenge, atin ahile, Jandi chu alungdong in. Junpyo in kadongmanu nahi hi kakipah in, hiche chu kagel ahile kalung among e, atin. Jandi in cold drinks khat hi apen, chi nadon nom am, atin ahile, Junpyo in jong akilah in, Jandi chu akhut a atuh chah kheh in, amani jong ache phei lhon tai. Jandi hin muntina part time natohna ong ho chu phone abol lele in ahile, khatcha cha hi amu lou jeh hin alunggim lheh jengin, aloinu jong chun alunggimpi lheh jenge. Customer khat a dingin Jandi in athil order chu agape in, sa ding ahin akhin phat le ol ol in ne in atin ahile, khatpa hin, namel ahoi lheh in college student nahi ham, atin ahile, Jandi in kahipoi, high school student kahi, atin. Khatpa hin achuti le, chuvang chu hahsa inte, atin. Jandi in ipi chu em, atin ahile, khatpa hin, ka company uva hi model a dinga student kamang ji uvin, namel chu kavet le la kadei lheh e, atin ahile, Jandi hin sum ijat jat napeh ji uvam, atin ahile, khatpa hin a card chu apetai. Anu le apa hin lampi panga nehthei ajoh peh lhon hin car a mi phabep agache uvin, amanin jong thil cho ding ahisah lhon in ahile, mi khatpa hin ibola chulai tah a thil najoh lhon ham, atin, anehthei ho chu apeimang peh uvin, thil keu ho jong chu abonin asuhset peh tauve. Jihu a gari thao athun pa nom jeh chun pump a hin alut pan ahile, Jandi hin petrol pump a hin ana toh dan ahin, akihei tou ahile, Jihu amun ahile, Jihu jong chun amo nuisat in, Jihu in don ding khat hi apen, amani jong akihoulim lhon tai. Jihu in na naha toh val lou ham, atin ahile, Jandi in kei hi koi kahi neihet lou ham, atin, ama jong hi alal thei lou dan dan in aum in ahile, anah thi hi ana pot dan ahin, Jihu in amu phat hin, nasei vanga chu natahsa in ajo lou ahitai, atin ahengki aladoh in, anah thi chu atheh peh tan. Junpyo hi popo leng, tua kathilmu chu kalungnom mo lheh ding ahi, atin, Jandi in, Junpyo koma nana seidoh lou hel ding ahi, atin, na aha toh a anah thi pot leu chu Junpyo ahet ding chu nom lou ahi. Jihu in, Junpyo hi ka eng ase lheh jenge, kei jong che tang kate, atin ama jong achedoh tai. Nikhat anaopa toh school kikhen hin ahung kilhon lhon in ahile, chapang themkhat ahung lhaisuh uvin, anaopa koma chun, sum nanei lou jeh a bu nangol hita chu na, atiuvin ahile, Jandi hi alungdong in, chapang ho hin anuisat uvin adalha tauve. Jandi in ahetdoh phat hin anaopa koma, ibola bu nangol ham, atin ahile, anaopa hin anuisat in ache phei gon ahile, Jandi in akham in, anaopan bu angol jeh chun aphoh in ahile, anaopa hin, sum jong kape nom pon, ne jong ne ponge, katin ahile, ka teacher ho khat in napeh peh inge, atin, kei jong kada e, atin ahile, Jandi in, ibola tua hi neiseipeh pan ham, atin, anaopa hin, nangba jingkah a kipat a muntina natonga che ji a, iti kah chu kasei ding ham. Nikhat bu kingol le kithi ponte, atin nuisevin ama jong achedoh tan, anunga hin Jandi hin anaopa thilthuh ho chu agel ahile nommo asa lheh e. Asakhao aso ahile customer pan card apeh chu ahin mun, chuphat in ama jong a address chu agahol lele tai. Amu phat hin ama jong asunga chun agalut in, kot ahon ahile asunga chun koimacha ana umpon. Ama jong alungdong in mi akou kou ahile koimachan adonbut lou phat hin asunga hin agalut in, agavet lele kit ahile koimacha amupoi. Tunia episode 10 isei u hichan hin ana chai taute.